بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Нобэрей дерсыр зэрыщыгъуазэщи, зытеухуар фӏэщхъуныгъэрэ акъидэ зыхужытӏэрэ мы тӏэкӏу зэпычауэрэ йокӏуэкӏ. Ауэ зэпычами емыкӏуэкӏыхэрэ нэхъыфӏ щытурэ идогъэкӏуэкӏ. Нэгъуэщӏуи хъуӏым ди ӏуэхур ехъулӏэ. Ауэ дяпэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ нэхъ укъуэдияуэ ӏэмал зэриӏэкӏэ екӏуэкӏын. Дерс дублахэр ипэм деи къыхэдгъэщат зытеухуауэ щытынур, зытещӏыхьауэ щытынур Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах итха тхылъра. Абы зэритхам щхьэкӏи къызэрацӏыхур, зэращӏэр Аль-Акъидэ ат-Тахауия жаӏэ. Ар нэхъ щхьэ къыхэтха жыпӏэу щытмэ, ар дэракъым къыхэзыхар, ар щӏэныгъэлӏхэм къыхахауэ, илъэсищэ бжыгъэ хъуауэ зэӏэпах тхылъщ. Тхылъ берычэту, тхылъ хъер хэлъу мис ауэдэу щыт къабыл ящӏауэ, псоми къыздащтауэ. Езыр напэ бжыгъэ хъуура а тхылъыр? Ауэ напэ бжыгъэм къригъэубыдыфа нэхъыбэу муслъымэныр и акъидэ, и фӏэщхъуныгъэ теухуауэ зыхуэныкъуэр. Мыдкӏэ нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун папщӏэ жаӏэу ар куэдым зэпкърахыжа, дауикӏи, а тхылъыр. Ауэ щхьэж езым къыгурыӏуэм теухуауэ, щхьэж и щӏэныгъэр здынэсым теухуауэ, езым зыхуей гуэр къыхихыжа. Ауэ абы щхьэкӏэ езы тхылъым зыгуэр пхудэгъуэнукъым, зыдэбгъуэн хуейр атӏэ ауэдэу езы зыхуейр къыхэзыхыжара. Ауэдэу моуэдэуи къыбгурыӏуэ хъу, мыдрей моуэдэуи къыбгурыӏуэ хъу тхылъхэр лъэныкъуэ идгъэзу щытатэмэ, псори лъэныкъуэ едгъэзын хуей хъунут. Ди япэ дыдэ тхылъ диӏэмкӏэ къыщыщӏэдзауэ. Ар сыт? Къурӏэн лъапӏэр, дэ Къурӏэн лъапӏэр зэрыхуейм хуэдэу къагъэсэбэпӏэ. Зыхуей къыхахыфэ щыхуейм и дей. Ауэ дауикӏи щӏэныгъэм темыщӏыхьауэ, щӏэныгъэ пэжым, лъабжьэ быдэм темыщӏыхьауэ езым зыхуей къыхахри йожьэж. Ныкъуэкъуэну хуейр зэрыныкъуэкъуэн къыхех. Мамыру псэуным, мамыру зэрыпсэун гуэр къыхехыф. Мис апхуэдэу зыхэлъ зыгуэрым жиӏауэ, япэщӏыкӏэ ӏэщэ зыӏэпщӏэхилъхьэрэ, иджы мы къэщта ӏэщэм теухуауэ мы Къурӏэным зыгуэр, зыгуэрым хуэзгъэзэну, зыгуэр хэзгъуэтэну пӏэрэ жиӏэу бгъэдэтӏысхьу щытмэ, бгъуэтынкӏэри хъун зыгуэрхэр. Ауэ ауэдэу зэрыбгъэдыхьэр япэщӏыкӏэ Къурӏэныр бодж лъабжьэм тещӏыхьауэ, итӏанэ зыгуэр щыпщӏэн хуейри, зыгуэр щыжыпӏын хуейри икӏи. Къэхъур ара цӏыхум зыгуэр гупсысэкӏэ гуэр зытреухуэ. Абыжым икӏи итӏанэ а зытриухуам теухуауэ а Къурӏэныр, а суннэр зэпкърихыну зрепщыт. Ауэ ауэдэу щымыту псори лъэныкъуэ иригъэзрэ, мыр Аллахь Тэхьэлам къыщыбгъэдэкӏакӏэ, Аллахь Тэхьэлам и дей къикӏа къигъэкӏуа алейхи сэлату уэсселам къыщыбгъэдэкӏакӏэ, сэ сщӏэри зэхэсхари псори лъэныкъуэ езгъэзу мыр лъабжьэ сщӏын жызыӏэр. Мис ара пэжри, мис ара захуэри, мис ара акъылыр икӏи гупсысэкӏэ тэмэмыр икӏи. Фӏэщхъуныгъэр, акъидэ, акъидэ псалъэ дауи дощӏэ, къикӏри акъэдэ е акъиду жиӏэм хьэрыпыбзэкӏэ зыгуэр быдэу зепхын жиӏэура. Икӏи цӏыхум а и фӏэщхъуныгъэр быдэу Аллаху Тэхьэлам епхауэ, а зэпхын хуейхэм пыщӏауэ быдэу щымыту щытмэ, ар фӏэщхъуныгъэ хъужкъым дэ. Ара акъидэ псалъэми къикӏыр, абы шэч къытепхьэжу щытмэ, зыгуэркӏэ е быдэу имыпхамэ, ар акъидэ хъужкъым. Тӏэкӏу а блэкӏа гуэрхэри жытӏыжыну дэ, къытедгъэзэжыну зэман зэрыдэкӏам папщӏэ, ауэ лей хъуну къыщӏэкӏынкъым ар зыгуэр къытедгъэзэжу щытым икӏи. Фӏэщхъуныгъэра дэ псоми лъабжьэ яхуэхъужри, япэ дыдэ ислъам и ӏуэхур къыщыхэщым дей, иманым и ӏуэхур къыщыхэщым дежи, Ла илаха иллаллах Мухьэммэдун Расулуллах жыхуиӏэ къыхэщыр, мис ара акъидэ хъужыр, ар псоми лъабжьэ зэрыхуэхъужыр дэнэ икӏи ипэ иту къызэрыкӏуэм къегъэлъагъуэ. Мис ар зэрылъабжьэм папщӏэ, мис ар зэрынэхъапэм папщӏэ, имам Абу Хьэнифи, рахьимахуллах, тхылъ итхащ, жаӏэ, Аль-Фикъхул Акбар фӏищу, фикъх нэхъ иныр, жери икӏи. Абы къикӏыр сыт? Фикъх нэхъ ин щыӏэура, фикъх нэхъ цӏыкӏу щыӏэура? Нэхъ иныр фӏэщхъуныгъэм теухуара, нэхъ цӏыкӏур мыдрей цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьа нэмэз, андез, нэгъуэщӏ мис ахэм теухуара? Ар зы лъэныкъуэ, ауэ абыи нэгъуэщӏ и гупсысэкӏэ гуэри иӏэщи, ар иужькӏэ къыхэщыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мыр псом нэхърэ нэхъапэ нэхъыщхьэу щӏыщытыр икӏи гурыӏуэгъуэ цӏыхур мыбы зэрыхуэныкъуэм хуэдэу зыхуэныкъуэ зыри щыӏэкъым. Цӏыхур зэрыпсэур и ӏэпкълъэпкъым и закъуэкъым, атӏэ и гумкӏи мэпсэури, а и гум псэ хэтын папщӏэ, а и гур псэун папщӏэкӏэ фӏэщхъуныгъэ гуэр иӏэн хуей. А фӏэщхъуныгъэр е къэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам пыщӏауэ щытын, е къигъэщӏахэм ящыщ мыхьэнэншэ гуэрым пыщӏауэ щытын. Зыми фӏэщхъуныгъэ гуэр щыӏэн хуей, ауэ цӏыхур насыпыфӏэ щыхъури цӏыхум и ӏуэхур къыщикӏри къэзыгъэщӏам пыщӏауэ и фӏэщхъуныгъэр щыщытым и дейра. Мис апхуэдэу а цӏыхум а фӏэщхъуныгъэм псэ къызэрыхилъхьэр, а фӏэщхъуныгъэри нуру, нэхуу ар ипэ иту зэрыщытыр езы Къурӏэн лъапӏэми куэдрэ къытригъэзэжу къыщокӏуэ. Зэм рухь, рухь псалъэм сыт къикӏыр езыр? Рухьыр псэра, псэ къыпхэзылъхьэж. Езы диным рухькӏэ еджэ. Мис апхуэдэу аят зыбжанэ Къурӏэным ит. Нуру зэрыщытыр. Нурыр сыт? Нурыр нэхуу-тӏэ уи япэ итыра, а нэхур умылъагъуу щытмэ, укӏуэцӏрыкӏыфынукъым. Диныр ара уи япэ итура гъуэгур уигъэлъагъу. Шифа жиӏэуи къокӏуэ. Шифар нтӏэ хущхъуэгъуэ зыхэлъ ара. Нур псэ къыпхэзылъхьэ, хущхъуэгъуэ зыхэлъ, гъуэгу захуэр уэзыгъэлъагъу. Мис апхуэдэурэ мис ахэм псоми къыгурегъаӏуэ абы и купщӏэр. Итӏанэ цӏыхум езым и акъыл гъущэкӏэ ахэр хузэгъэзэхуэну къыгурыӏуэну щытатэмэ, Аллаху Тэхьэлам Къурӏэни къригъэхынутэкъым, а Къурӏэныр зэпкърызыхыжын ар дэ къыдбгъэдэзылъхьэжын лӏыкӏуи Къигъэкӏуэнутэкъым, ара? Ауэ дэ ди акъылкӏэ псори тхузэгъэзэхуэнутэкъым, къыдгурыӏуэнутэкъыми, Аллаху Тэхьэлам лӏыкӏуэр къигъэкӏуа, Къурӏэныр ӏэщӏэлъу, а къигъэкӏуам, а къихьам и купщӏэри, а фӏэщхъуныгъэра япэ дыдэ къызыхуриджар икӏи а фӏэщхъуныгъэ хьэкъидэ ӏуэхура. Икӏи япэ ита щӏэныгъэлӏхэм, сахьабэхэм дей къыщыщӏэдзи, укъеӏэбыхыурэ табиинхэм дей укъэсу щытмэ, ахэм я зэманым тхылъ щхьэхуэ щыӏакъым акъидэм теухуауэ, атӏэ Къурӏэныр яхурикъуу, мыкӏэ суннэм къыщыкӏуар яхурикъуу мис ауэдэу щытахэр. Тхылъхэр дапщэщ къыщежьар, тхылъхэр къыщежьар а диныр къэзыщтэр нэхъыбэ хъууэ, а къэзыщтахэм езыхэм я еплъыкӏэ яӏыжу къакӏуэу, нетӏэ зэрыжытӏам ещхьу а езыхэр зэсам тращӏыхьыну хэту, а Къурӏэныр, суннэр езыхэр зэсам хуахьыну, абы тращӏыхьыну, абыкӏэ зэблашыну хэту, мис ауэдурэ цӏыху зэмылӏэужьыгъуэхэр къыщынэхум щыгъуэ, мыбы хэхауэ мис мыра акъидэ пэжыр, мис мыра фӏэщхъуныгъэ пэжыр, жаӏэу тхылъ щхьэхуэхэр ятхын хуей хъуа щӏэныгъэлӏхэм. Мис ауэдэу ятхахэм ящыщщ мис мыдэ дызэджэну тхылъыр Аль-Акъидэ Тӏэхьауия жиӏэр, рахьимахуллах. Абыи къегъэлъагъуэ Аллаху Тэхьэлам мы диныр зэрихъумэр, мы диныр зэрыщыӏэр, зэрыщыӏар, зэрыщыӏэнур. Щытмэ, зыгуэр къэхъухукӏэ, зыгуэр ӏуэхум къыхалъхьэхукӏэ, а къэхъуар, къыхалъхьар хэзыхыжын, абыкӏэ теухуауэ диныр зыгъэкъэбзэжын ӏэмал имыӏэу цӏыху утыкум кърегъэхьэ Аллаху Тэхьэлам. Мис а Къурӏэн дыдэр икӏи Аллаху Тэхьэлам цӏыхухэм ягу къигъэкӏыу тхылъым иратхэну, а тхылъыр ягъэбэгъуэжыну ягу къигъэкӏри ауэдэу хъума хъуауэра? Мырауэ ар къызэрежьам ещхьу я гум илъ къудейуэ, гукӏэ ящӏэ къудейуэ къекӏуэкӏатэмэ, дэ нобэ дыдей къызэрысам хуэдэу къабзэу зыри хэмыӏэбауэ къэсыфынутэкъым ар. Ари Аллаху Тэхьэлам Я гум кърилъхьа а сэхьабэхэм. Акӏэ пыдощэ ди пэублэми, пэублэ жытӏэ щхьэкӏэ а пэублэри ӏуэхум щыщ ара мыхьэр щӏыжытӏэр. Уеблэмэ а иужькӏэ къэкӏуэну нэхърэ мыбы нэхъыбэрэ дыхуэныкъуэнкӏэ хъуну мыщӏэхыу иджыпсту жытӏэхэм. Зыгуэр гъуэщами, зыгуэр щыуами мы акъидэм, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ ар къызыхэкӏар, ар къызыхэкӏар мис а лъабжьэ псоми яхуэхъуж Къурӏэным, лъабжьэ псоми яхуэхъуж суннэтым теухуауэ я хуэмыхуагъ е имыбгъуныгъэ, мис апхуэдэ гуэрым къыхэкӏауэра. Ар нэгъэсауэ джын, ар нэгъэсауэ щӏэныгъэлӏхэм зэрызэпкърахыжам хуэдэу зэпкърахыжын жиӏэр, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ ямыӏэу езым я акъыл, я гупсысэ зэрыхалъхьара. Къурӏэным деплъыжу щытмэ, сэ а незгъэха Къурӏэным, а псалъэм, а узэщӏ, узыузэщӏ тхылъым тетыр ар икӏи гъуэщэну, икӏи насыпынши хъуну гъуэщэнукъым жиӏэу, дунеягъэкӏэ насыпыншэ хъунукъым жиӏэр ахърэткӏэ жаӏэ. Ауэ абы зи щӏыб хуэзыгъазэ, абы гъащӏэ гугъу къипсэунурэ къемэт махуэми и нэр къэмыплъу нэфу етшэлӏэжынущ. Уэ, си Тхьэ, сэ си нэр къаплъу щыщыта, мыхуэдэу щхьэ сыкъэбгъэщӏыжа щыжиӏэм, мис апхуэдэу я Къурӏэн едгъэха, аят нэдгъэкӏуахэр умылъагъуу упсэуати, дэри нобэ умылъагъуу утщӏыжащ жиӏэу, ар и купщӏыра жысӏэ. Аят, мис апхуэдэу къокӏуэ Къурӏэным аят. Иужькӏэ а сахьабэхэр, табиинхэр, ахэм я ӏуэхур, я лъэхъэнэр зэфӏэкӏыу мыкӏэ ӏуэхугъуэщӏэхэр къыхалъхьэу. А къыхалъхьари дэ къыхэтлъхьащ жаӏэу жаӏэм дэ, а дэ къыхэтлъхьа, дэ къыдгурыӏуар диным щыщ. Ар абы къыхэтхауэращ жаӏэу, ауэдэ зэрыжаӏэри, ауэдэу жамыӏэуи хъуну, е ауэдэу езыхэм я фӏэщ мэхъуж, е я фӏэщ мыхъуу щыту щытми икӏи нэгъуэщӏхэр абыкӏэ къагъэпцӏэну, нэгъуэщӏхэр абыкӏэ щагъэуэну, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэхэр зиӏэ. Зиӏэ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Мобыхэм яхэту, мыдрейхэм яхэту псэуну хуей муслъымэнхэми зыгуэркӏэ къахэту, мымуслъымэнхэм икӏи зыгуэркӏэ яхэту, ику дэту и ӏуэхур дэзыгъэкӏыну хуей цӏыхум. Хэт абы зэреджэр сыт? Нтӏэ, мис ауэдэм ар абы ищӏэр дауэдэ цӏыхухэм къазэрыбгъэдилъхьэр? Къазэрыбгъэдилъхьэр мыр мунафикъыгъэщ жиӏэу жиӏэнукъым, икӏи сэ сымунафикъ жиӏэу жиӏэнукъым, атӏэ мобыхэми хэтыкӏэ пщӏэн хуей, псэукӏэ пщӏэн хуей, нэгъуэщӏынкӏэ хуей жиӏэу, мис ауэдурэ а динымрэ мыдреймрэ зыхуихьыну хэтщ. Ауэдэ къэпсу диным къыщыкӏуамрэ, Къурӏэным къыщыкӏуамрэ, суннэм къыщыкӏуамрэ акъыл, цӏыхум акъылкӏэ зригъэзахуэ, акъылкӏэ зыхунэса, нобэ къыздэсым зыхунэсамрэ зыхуэхьауэ зыщӏын хуейщ жызыӏэу, абыкӏи ӏуэхум щымыщ къыхэзылъхьа куэд щыӏэ. Ауэдэ къэпсуи диным къыщыкӏуамрэ псэм гум жиӏэ, гум фӏэфӏ, гум ӏэфӏагъэ зыхезыгъащӏэ ӏуэхухэмрэ зыхуэхьауэ зыщӏын жызыӏэу щымыщ куэд къыхэзылъхьа щыӏэ. Ар зы лъэныкъуэ, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи къэрал ӏуэху, мылъку ӏуэхухэм епхами, ауэдэ къэпсу. Зэрыжаӏэу цӏыху нэпсейм сэ сынэпсей жиӏэнукъым, атӏэ сыт жиӏэнур? Зэзгъэзахуэращ жиӏэнур. Ара? Мыдрей мылъкур изыкъухьым ирекъухь, исраф ещӏ жиӏэнукъым зэи, атӏэ сыт жиӏэнур? Ищӏэм теухуауэ сэ сыцӏыху жумарт, сыпсэ хьэлэлщи ара узыщӏэсщӏэр жиӏэу. Ауэ абы жиӏэраӏым, атӏэ лъабжьэ гуэрхэр щыӏэщ. Езы Къурӏэным къыхэхыжауэ, суннэм къыхэхыжауэ, мис а лъабжьэм техуэмэ, мис ар пэжу, абы темыхуэмэ, пэжым текӏауэ, пэжым къыбгъэдэкӏауэ ара, ауэдэу убгъэдыхьэн зэрыхуейр. Мис ауэдэхэр зэрыщыӏэм папщӏэ къежьа куэд. Мис ауэдэхэм е щӏэныгъэншагъэм хэкӏыу ахэр ящӏа, е бзаджагъэ хэлъу ӏуэхур ящӏа. Амырауэ дэ мы ӏуэхум дыхэтщи, нэгъуэщӏуи дыпсэуфӏми, зэрыщытын хуейр мыхуэдэут, ауэ дэ мыхуэдэу фӏэкӏа дыхъуфӏым, жауэ бгъэдыхьатэмэ, ауэдизыр къэхъунутэкъым. Ауэ цӏыхур, цӏыхур шынэкъэрабгъэ. Зэикӏи езым и щхьэ хуихьыжынукъым, ищӏэр мыхъумыщӏэу щыуагъэ жиӏэнукъым. Атӏэ хэти трилъхьэну, зытрилъхьэнум и нэхъ ӏей дыдэр хэт? Аллаху Теалэм Къурӏэным зыгуэр хуихьыныр, суннэм зыгуэр хуихьыныр, езым и хуэмыхуагъэр, езым и щӏэныгъэншагъэр и щхьэм хуихьыжыну. Мис ар нэхъ шынагъуэ дыдэхэм ящыщщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ цӏыхум гуэныхь гуэр елэжь. Иджы а гуэныхьыр хухуфӏэдзэм, хузэхэнкъым. Иджы мис ар зэрызэхимыныфыр езым и щхьэм хуимыхьыжу, а гуэныхьым зы хэкӏыпӏэ гуэр е зы еплъыкӏэ гуэр е ар хъун хуэдэу зыгуэру къигъэлъэгъуэну хэтщ, и псэр игъэтыншыжыну хуей, модрейхэми теухуауэ сэ сщӏэрэ, сэри сэ сщӏэр пэжщ, си гугъу къэвмыщӏ, си ӏуэху зевмыхуэ жиӏэну хуей. Сыт абы и щапхъэ? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ куэдрэ къыдохьэ ар щапхъэ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм ящыщщ, абыкӏэ фэ езым нэгъуэщӏхэми хуэвгъэкӏуэж ар. Тутын и щхьэ хуимытыжу йофэ. Хухуфӏэдзэ. Иджы ар мыр гуэныхьщ, ауэ сэ си щхьэ сыхуитыжкъым, схухуфӏэдзэм, дауэдэу сымыщӏами, хъуӏым жиӏэу хужеӏэ. Сыт ищӏэр? Гуэнэр Къурӏэнри суннэри, Къурӏэнми суннэми ауэдэ къыщымыкӏуэу, а ищӏэр пэжу, захуэу зыгуэрхэр къыпхуихьу щӏидзэну, зэблишу щӏидзэну, езым зигъэзэхуэжын папщӏэ. Ауэдэ сыт хуэдэ гуэныхьыр икӏи, мис мы нетӏэ жытӏахэми нэгъуэщӏхэми ара къащыщӏыр. Дэтхэнэ зыми къыщыщӏынкӏэ хъун ар зыхуэмысакъыжу щытмэ, и щхьэ игъэзэхуэжын щхьэ Къурӏэнри къигъэсэбэпыну, нэгъуэщӏри къигъэсэбэпыну. Мис апхуэдэу пхэнжу ӏуэхур къэзыгъэсэбэпахэм ящыщщ мис а акъылымрэ динымрэ зэгъусэ тщӏын жызыӏэу мис а акъылым нэхъыбэу хэт телажьэр? А? Мис а философием нэхъ дихьэхауэ щыт, ахэм я акъылкӏэ къагурыӏуэм тещӏыхьауэра жаӏэу хъуар. Мис абы къыхэщымрэ мы диным къыщыкӏуэмрэ зэгъусэ тщӏыжын жызыӏэу ӏуэхур ӏейуэ зыщӏа куэд щыӏэ. Абыхэм я дей а муӏтэзилэ, муӏтэзилит жыхуаӏэри къыздежьэжар. Абыхэм я дей а муӏтэзилэхэм къатехъукӏыжа гуэрхэр икӏи абыхэм къалъхужа гуэрхэр икӏи къыщежьа сытым икӏи. Мис ахэр абыхэм я мыхъумыщӏагъэр зэрыиным папщӏэ имамышхуэхэм Псалъэ ин къабгъэдэкӏауэ щыӏэ, псалъэм и хьэтыркӏэ мис иджысту дызэджэну тхылъ. Ат-Тӏэхьауи къыщыщӏидзэм дей мыр имам Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд сымэ зытета акъидэращ жиӏэу кърегъажьэр, а? Мис абыхэм ящыщ зым имам Абу Юсуф рахьимахуллах, мис а философие сытхэм теухуауэ. Ар, ар умыщӏэмэ, зыгуэр пщӏэуэращ, абы утепсэлъыхьмэ, зыри къыбгурымыӏуауэращ жиӏэу псалъэ гуэр щыӏэ. Ауэдизкӏэ цӏыхур абы щегъауэ, мис а философие жыхуаӏэу, диным кърапха философиера, дин ӏуэху зезыхуэ философиера, мырауэ а философие ӏэджэби зэхэлъщ. Уеблэмэ, мис а абыкӏэ щӏэныгъэ зэзгъэгъуэтынщ, диным ар къеспхын жызыӏэ цӏыхур бетэмалу зиндикъ хъункӏэ хъунущ жери къыбгъэдэкӏауэ щыӏэ а имамым. Зиндикъ хъуар диным, диныншэ хъуара зиндикъкӏэ зэджэр? А? Ар икӏи игъэпӏийуэ, ар икӏи игъэвууэ къыфӏэмыӏуэхуу щыт цӏыхум зиндикъкӏэ йоджэ. Ауэдэуи адэкӏэ къыпищэу жеӏэ, Кимиякӏэ, жи, кимиякӏэ мылъку зэзгъэпэщын жызыӏэр факъырэ хъунущ, жеӏэ. Кимияӏэ сыт? Кимия хьэрыпыбзэ щыщ, мыдрей бзэхэм хыхьа химие жыхуиӏэра. Иджы химиемрэ мылъкумрэ факъырагъэм тхьэмыщкӏагъэмрэ щхьэ зэрипха. Хэт ищӏэр абы къикӏыр? А? Зэхэфха зыгуэр? А, дауэдэу? Зыгуэрхэр зэхэпщэурэ, пудитӏ зэхэпщэу зы лъапӏэ кърагъэкӏын хуейуэ. Тэмэм, тэмэм. Дыщэ-тӏэ зыгуэр, зыгуэрхэм къыхэщӏыкӏауэ, зыгуэркӏэ зэхэлъ вещество зыбжанэкӏэ. Мис ахэр езыхэм зыгуэрурэ зэхалъхьэу дыщэ къыщӏрагъэдзыну, дыщэ къэгъэлъыхъуэн хуейкъым, дыщэ къыщӏэхын хуейкъым, атӏэ мобыкӏи пхуэщӏынущ жаӏэу, мис абыкӏэ зи щхьэ къэзыгъэпцӏэжу, тхьэмыщкӏэу псэуа цӏыху щыӏэщ жиӏэурэ. Абыкӏэ уи щхьэ къыумыгъэпцӏэж, мылъку ар пхуэхъунукъым, жиӏэу. Гъэрибул хьэдис къэзылъыхъуэри ари пцӏыупс хъунущ. Гъэрибул хьэдисыр ар а хьэдисхэм щыщу цӏыху закъуэтӏакъуэхэм къаӏуэтэжа щӏэныгъэлӏхэм, имамышхуэхэм ямыцӏыхуу зэхамыхауэ зыгуэрым, щхьэхуэу зыгуэрым жиӏауэ щытмэ, хьэдис зэхэпха уи гугъэжу, а имам псом яӏэщӏэкӏар зэхамыхар сэ зэхэсхащ жыпӏэу хуэдэу къыпщыхъужу щытмэ, Абы пцӏыупс урихъунущ, жерикӏ. Абы пцӏыупс урихъуну. Зэхьэр зэгъусэу жеӏэ имам Абу Юсуф. Шафии абы иджы ткӏийуэ топсэлъыхь мис а динымрэ философием мис ауэдэу зэрипхыну иужь ихьа цӏыхум. Сыт жиӏэр? Ауэдэ цӏыхухэр уеблэмэ къыдэшауэ тезыр ятелъхьэн хуейщ, жеӏэ. Уеблэмэ мис ауэдэу тезыр телъхьарэ хьэблэми жылэми къегъэлъэгъун хуей, къешэкӏауэрэ зыщӏрэ къешэкӏыурэ егъэлъэгъун хуей. Мис мыра Къурӏэн, суннэ лъэныкъуэ езыгъэзу мис а философиемкӏэ диныр зезыхьэну иужь ихьам и тезыр мыращ жиӏэу мис ауэдэ егъэлъэгъун хуейщ жерикӏи. Хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм я тхылъхэм иту урохьэлӏэ. Цӏыхум щӏэныгъэлӏхэм мылъкур тевгъэкӏуадэ жиӏэу зыгуэрым уэсят къищӏыжауэ щытмэ, мис ауэдэ философиекӏэ, динымрэ философием зыхуэзыхьу ауэдэ псэукӏэ зиӏэ цӏыхур абы хиубыдэкъым, жерикӏи. Мис а щӏэныгъэлӏ псалъэм хиубыдэкъым икӏи а уэсятым щыщу зырикӏи епт ӏэрыбгъэхьэ хъунукъым, жарикӏи ар къыхагъэщ. Мис ауэдурэ мис ахэр къежьэщ. Абы къыздежьам теухуауэ мыдрей щӏэныгъэлӏхэми зыгуэр абы падзыжын хуей хъуа, абы теухуауэ жэуап гуэрхэр ятхын хуей хъури, Акъидэм, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ жаӏэр, къапсэлъыр куэд хъуа. Мащӏэ езыр пэжыр, пэжыр зы ӏэбжьыгум ихуэну щыщтмэ, ӏэбжьыгуми имыхуэжу, стӏолми темыхуэжу, нэгъуэщӏыпӏэми щӏэмыхуэжу мис апхуэдизу хъуа. Пэжыр дэнэ деу пӏэрэ здыхэтыр жыӏэу уигъэгузавэу хъуа апхуэдиз. Мобы жаӏамрэ, абы падзыжамрэ, абы къыпадзыжу аргуэру падзыжамрэ, къомыр зэхэплъхьэжу щытмэ, дэнэ деу пӏэрэ мыбы пэжыр жыӏэу уигъэгупсысу мэхъу. Итӏанэ нэхъыбэ жызыӏэм нэхъыбэ ищӏу къагурыӏуэу йогупсыс языныкъуэхэр. Нэхъыбэ жызыӏэфым нэхъыбэ ищӏу, ауэ ауэдэукъым ар зэрыщытыр. Атӏэ уеблэмэ нэхъыбэ зыщӏэм нэхъ мащӏэ жиӏэу ара, купщӏафэу нэхъ мащӏэ жиӏэу ара, нэхъыбэ жызыӏэр нэхъ мащӏэ зыщӏэрэ. Ар япэ ита щӏэныгъэлӏхэр, щӏэныгъэлӏышхуэхэр мащӏэ жаӏэу, ауэ жаӏар тхылъ бжыгъэкӏэ, тхылъ зыбжанэкӏэ пхузэпкърыхыжыну ауэдэ. Ауэ мис ауэдэу куэд зэрыжаӏам щхьэкӏэ иужькӏэ къэкӏуа щӏэныгъэлӏхэр нэхъ нэхъыбэ ящӏу, япэ итам нэхъ мащӏэ ящӏу мис ауэдэу зэпкърызых щыӏэзи, ар зэрыпхэнжыр дэ тщӏэн хуей, къыдгурыӏуэн хуей. Мыр дуней ӏуэхум, зиужьрэ махуэ къэс зыгуэр къежьэм теухуауэ ар халъхьурэ нэхъ иужькӏэ къинам нэхъыбэ ещӏэ хужыпӏэну. Атӏэ дин теухуауэ нэхъыбэ зыщӏэр хэт? Нэхъ пэгъунэгъура къежьапӏэм и дей? Нэхъ къызыгурыӏуара? Мыдрейхэм куэд жаӏа щхьэкӏэ абы къикӏым нэхъыбэ ящӏу. Акӏэ езы тхылъым тхылъыр фӏыгъщ, ара? Тхылъым а тӏэкӏу дрикӏуа, дызрикӏуам иджыри зэ псынщӏэу дрикӏуэжын. Къыщригъажьэм и дей Тӏэхьауи рахьимэхуллах сыт жиӏэр? Мыр Ахьлу Суннэ уал Джамаам я акъидэращ. Ар икӏи мо имамхэм къазэрыгурыӏуам тетщ, имам Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Абыхэм диным и лъабжьэм теухуауэ ябгъэдэлъа фӏэщхъуныгъэмрэ Аллаху Тэхьэлам зэрыбгъэдэта щӏыкӏэмрэ жери икӏи кърегъажьэ. Ахьлу Суннэ уал Джамаа жиӏэу къыхегъэщ мыр абыхэм я фӏэщхъуныгъэщ жери икӏи. Ахьлу Суннэ уал Джамаам тепсэлъыхьа дэ ара кӏыхьу. Ахэм я бгъэдыхьэкӏэри нэгъуэщӏри. Езыр а псалъэр, езыр Ахьлу Суннэ уал Джамаар нэхъапэӏуэ сахьабэхэм я зэманым щыӏаӏым, ауэдэу жаӏэу щыта. Ахьлу Суннэ уал Джамаа жаӏэу абыкӏэ къыхэщу зыри щыӏа. Атӏэ етӏуанэрей лъэхъэнэм къежьа къежьа псалъэхэм ящыщщ. Ари къыщӏежьар щхьэусыгъуэ иӏэти ара. Мис а щымыщ къыхэзылъхьэу нэгъуэщӏ еплъыкӏэ еплъыкӏэ зэблэша. ӏуэхур утыкум къыщихьэм, мыбы зыкъыхэгъэщхьэхукӏын хуей, а сахьабэхэр зытетар, табиинхэр зытетар щхьэхуэ къэщӏын хуейщ жарикӏи, мис абдежым дей къыщежьауэрэ Ахьлу Суннэ уэл джэмаӏэ псалъэр. Итӏанэ аитӏухэр зэгъусэ суннэмрэ джэмаатымрэ. Щӏызэгъусэр суннэм сытет жыпӏэ къудейкӏэ зэрыримыкъурэ, атӏэ а суннэр джэмаӏэр зэрытетым хуэдэу утетын хуейщи ара. Суннэр уэ езым къызэрыбгурыӏуэм хуэдэу щымыту, жэмаатым къызэрыгурыӏуам хуэдэу къыбгурыӏуэн хуей. Жэмаатри хэт? Ар а сахьабэхэр, табиинхэр, мис а зы гъуэгум ирикӏуа цӏыхухэр. А тӏур зэмыгъусэу щытмэ, уэ суннэмкӏэ ущоуэ. Ар акъидэ ӏуэху ирехъу, ар нэгъуэщӏ ӏуэху ирехъу, мис иджысту фикъ теухуауэ зыгуэрым хьэдис гуэр къегъуэтри, иджыри къэс щӏэныгъэлӏхэм жаӏар лъэныкъуэ иригъэзыну иужь итщ. Ауэ хьэдис къэбгъуэтар щӏэныгъэлӏхэм зэрызэпкърахам хуэдэу, зэрыжаӏам хуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. Мырамэ, ущыуэну, мис мы акъидэм теухуауэ ущыуэнкӏэ зэрыхъунум хуэдэ къабзэу, а фикъхым теухуауи ущыуэну. Нэкъулу жери кърегъажьэ. Тхылъыр къызэӏухыдзэ. Дауэдэ абы къызэригъажьэр абы? А? Ухуей уеплъыну? Мыбы гу зылъытапхъэр قال العلامة حجة الإسلام жери кърегъажьэ. Щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъу ислъам диным теухуауэ и псалъэр щапхъэу къэбгъэлъагъуэ хъуну. Ауэдэ имамым жеӏэ жери итщ тхылъ. Ар хэт зытха? Ар Тӏэхьауи зытха? Тӏэхьауи езым и щхьэ теухуауэ жиӏэнут ар. Щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъ щӏэныгъэлӏышхуэ Худжджэтул Ислъам Ат-Тӏэхьауи жеӏэ жиӏэу. Ар абы итхакъым Тхьэм жиӏэу щытмэ, абы щытмэ цӏыхум езым и щхьэ ауэдэхэр хужиӏэжыну къезэгъкъым, атӏэ иужькӏэ тхылъыр зытхыжахэм къыщрагъажьэкӏэ ятх хабзэ. Ауэ мыуэдэу жызыӏа щыӏэ, цӏыхур утыку ихуу щыщытмэ, жыӏэпӏэ ихумэ, жиӏэну хуитщ ауэдэ зыгуэри жарикӏ. Зэхэфха ауэдэ? Мис а Юсуф алейхи сэлам зэрыжиӏам ещхьу сэ сэ къысхуэвгъэфащэ а къулыкъур, сэ схузехьэну ар зыхуей схухуэгъэзэнущ жиӏэу, езым жиӏатэкъэ, сэ сымыхуэдэ, сымыхуэдэ жери увауэ щыта Юсуф алейхи сэламыр. Юсуф сурэм феджэ щытмэ, лъагъуну ар. Мис абдей бегъымбарыр ува, сэ схузэфӏэкӏынущ ар, сэ сыкъэуий, сэ сыӏэмин. Къэуийр хэт? Къару, къэ си къару пэлъэщыну, си анэмэтри хурикъунущ, жиӏэурэ, сэ сауэдэ цӏыхущи, сэ къызэфт, жери. Щӏыжиӏар сыт ауэдэу щӏыбгъэдыхьар? Жыӏэпӏэ ихуати, ар абдеж жимыӏэмэ нэгъуэщӏу хъунут къэралми цӏыхухэми я ӏуэху. Мис ар ари щӏапхъэ иджысту жытӏа. Нэкъулу жыдоӏэр. Жыдоӏэр дэ мис а Ахьлу Суннэ уал Джэмаа къригъэкӏыурэ. Лӏо жиӏэр Аллаху Тэхьэлам и гъэзэкъуэныгъэм теухуауэ езы Аллаху Тэхьэлами къыддиӏыгъыу, абы и дэӏэкъыныгъэри ӏуэхум хэлъу щӏыдодзэ, жыдоӏэ, жиӏэрикӏи. Ари щӏыжиӏэр Аллаху Тэхьэлам къуимыгъэхъулӏэмэ, къыбдимыӏыгъмэ, ӏуэхур зыщӏыпӏи пхунэгъэсыну. Мис а псалъэр пэжу къабзэу цӏыхум къыбгъэдэкӏыу щытмэ, сыт хуэдэ ӏуэхуи щригъажьэм и дей, берычэт Аллахьым и ӏуэхум къыхилъхьэну гугъэшхуэ щыӏэ. Мыбы икӏи Тхьэм жиӏэу щытмэ, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ бгъэдыхьат ӏуэхум имамыр икӏи и ӏуэхум берычэт къыхилъхьа а и тхылъыр нобэ къыздэсым утыкум къинауэ цӏыхухэм зэӏэпахыу кърахьэкӏ. Мырауэ акъидэм теухуауэ тхылъ дапщэ ятха? Зытхари умыщӏэжу, ятхари умыщӏэжу тхылъ ӏэджи щыӏэ. Ауэ мырхьэ нэхъ къэна къыщӏэнам зыгуэр хэлъ. Инна Аллаха уахидун ла шарика лэх. Аллаху Тэхьэлэр закъуэ гъусэ зыри иӏэкъым. Зэра лъабжьэм и лъабжьэжымкӏэ кърегъажьэ ӏуэху Аллаху Тэхьэлэм и закъуэныгъэр. Джы Аллаху Тэхьэлэр закъуэ щыжытӏэм и дей, ар тӏэкӏу зэщхьэщыхауэ къыбгурыӏуэу щытмэ, а закъуэныгъэр къыбгуроӏуэ, абы хыхьэри хэмыхьэрикӏи. Абы щытмэ, мис иджысту дэтхэнэ зыми къывэупщӏу щытмэ, Аллаху Теала закъуэ жиӏэм сыт къикӏыр жаӏэу къоупщӏу щытмэ, псоми зыгуэр жыфӏэнкӏэ хъун, закъуэм зыгуэр къевгъэкӏ. Закъуэм зыгуэр къевгъэкӏ. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм а закъуэм хыхьэр къыбжаӏа иужькӏэ, мис итӏанэ а уэ уи еплъыкӏэр захуэрэ мызахуэрэ къыбгурыӏуэжыну. Мис а закъуэ жыхуиӏэм, мис мыхэр хуумыгъэубыду щытмэ, уэ Аллаху Теала зэрыбгъэзакъуэр иримыкъуауэ ара? Уэ Аллаху Теала зэрыбгъэзакъуэр иримыкъуауэ ара? Сыт абы хыхьэну жыпӏэу щытмэ, япэрауэ, мис а къыжытӏа ӏыхьищыр зэгъусэу ӏуэхум здыхэмылъу щытмэ, уэ Аллаху Теалэм и закъуэныгъэр къыбгурымыӏуауэ ара, нэгъэсауи ар уи фӏэщ мыхъууэ ара? Ар а тэухьидым и ӏыхьищра, ар-рубубие, аль-улухие, аль-асма уас-сыфат жыхуиӏэр. Ар фощӏэ, ара? Ауэ абыкӏэ къэдгъэнын фи гугъэр ар мыуэду фи щхьэ фщӏыкӏэ. Ар къыджефӏын хуейщ ту. Мис уэ къыджеӏэ а ӏыхьищыр зиӏисыр, зэрызэхэлъыр. Таухид ар-рубубие ар таухид в господстве. Урысыбзэкӏэ хъунумэ, адыгэбзэкӏэ сыгурыӏуауэ къыщӏэкӏынут. Ар Алыхьышхуэ закъуэм псори зэрызригъэкӏуэкӏыр, псори къызэригъэщӏыр, ӏуэху щапӏэу хъуар абы къызэрыбгъэдэкӏыр. Таухид ар-рубубие. Таухид аль-улухие – это посвящение всех обрядов поклонения одному лишь Аллаху, такие как унижение, смиренность, поклонение, ну, земные, большие поклоны, все обряды поклонения. Таухид аль-асма ва-сифат – это Алыхьышхуэм езы абы зыкъызэрыдигъэцӏыхуа цӏэ лъапӏэхэмкӏэ е и бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и псалъэкӏэ зыкъызэрыдигъэцӏыхуа без уподобления, без искажения, без толкования, без каких-либо без. Тэмэм, упсэу, аращ Тхьэм жиӏэу щытмэ зэрыщытыр, ар-рубубие, аль-улухие, аль-асма уас-сыфат жыхуиӏэр, ара зэрызэхэлъыр, рубубиер Аллаху Теалэм езым и ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ езым хуэщӏэм хуэдэ нэгъуэщӏым хуэмыщӏэну мис апхуэдэ хэха ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн, мис а къагъэщӏын, псэ хэлъхьэн, псэ хэхыжын, ерыскъы къетын, дунейр зегъэкӏуэн. Мис ахэр Аллаху Теалэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым хуэбгъэфащэ мыхъуну ӏуэхущӏафэу щытщи, мис ахэмкӏэ бгъэзэкъуэн хуей. Мыдрейр аль-улухиер Аллаху Теалэ уэ уи лэжьыгъэкӏэ, уэ уи ӏуэхущӏафэкӏэ бгъэзэкъуэнура, уэ уи ӏуэхущӏафэкӏэ бгъэзэкъуэнура. Ещанэр асма уас-сыфатыр иджы а бгъэзакъуэр хэт, сыт, дауэдэу зэрыщытыр, мис ахэм ущыгъуазэу щытынра. И цӏэхэр пщӏэн, а и цӏэхэм къарыкӏхэр пщӏэн. Мис ахэр а щыр зэмыгъусэу щытмэ, а щым я зыр къэту щытмэ, мис а уи тэухьидым зыгуэр къыхуэтыну. Аллаху Теалэм и ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ Къурӏэн аят къэкӏуахэр псори ар-рубубием хеубыдэ. Аллаху Теалэм ухуэлэжьэн, ухуэпщылӏын теухуауэ къэкӏуа аятхэр псорикӏи зыхиубыдэр аль-улухиера. Аллаху Теалэм и цӏэ лъапӏэ, и сыфэт лъагэхэм теухуауэ зыгуэр къэкӏуамэ, ар аль-асма уас-сыфатра. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ зыгуэруи зыгуэша щыӏэ ар, ӏыхьитӏ изыщӏыкӏа щыӏэ. Хэт ищӏэрэ щы мыхъуу ӏыхьитӏ изыщӏыкӏа щыӏэ. Нтӏэ, щӏэныгъэм тещӏыхьа, лэжьыгъэм тещӏыхьащ. Дауэду ар? Жыӏэуэ. Абы сыт хеубыдэ? Тэмэм. Тӏур аль-асма уас-сыфатымрэ мыдрей рубубиемрэ абы теухуауэ щӏэныгъэ къудей. Щӏэныгъэ къудейкӏэ убгъэдыхьурэ мыдрей аль-улухие абы уэ езым уи ӏуэхущӏафэ, уи лэжьыгъэ жей хэплъхьэн хуей хъу. Мис ауэдэуи зэхэдз. Ауэ моуэдэуи зэхэдз, мыдрей моуэдэуи зэхэдз и купщӏэр зыщ абы. Нэгъуэщӏ зыгуэрхэри фӏэзыщу, нэгъуэщӏ зыгуэруи къызыгурыӏуэ щыӏэнкӏэри хъун ар, ауэ абы хуэкӏуэжу, абы хуэкӏуэжу. Аращи, хьэуэ уэ нэгъуэщӏ зыгуэру утыкум къиплъхьа, нэгъуэщӏ зыгуэру, нэгъуэщӏ цӏэ гуэр фӏэпща жыпӏэу псалъэмакъ абы къыщӏипхын щыӏэ. Мис ар. Зэрыжаӏэм щхьэкӏэ псалъэмакъ абы къизыха щыӏэ. Мыр къыздифха дэнэ, мыуэдэ Къурӏэным къыщыкӏуэкъым, суннэм къыщыкӏуэкъым, жаӏэу. Ауэ Къурӏэным, суннэм улухие, рубубие жиӏэу къыхэщын хуейуэра? Атӏэ а Къурӏэным, суннэм езым къикӏыу щытмэ ар абы зырикӏи хэлъым. Мис а нэмэзыр фэрд, рукн, уаджиб, суннэ жиӏэу зэрызэхидзыжыр. Ар ит Къурӏэным, суннэм зыщӏыпӏэ дей? Зыщӏыпӏи иткъым. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм зэхадза хуэдэу. Абы щхьэ зыри ныкъуакъуэкъым, ара? Ауэ акъидэм теухуауэ щхьэ ныкъуакъуэхэрэ? Щӏэныкъуакъуэр акъидэраӏым, щхьэусыгъуэра. Акъидэм и лъабжьэм нэгъуэщӏ зыгуэр хэлъщи ара. Акъидэр политикэм хапщэ, акъидэр зэхущытыкӏэм хапщэр икӏи сыт иӏисыр икӏи езым къытемыхуэ ар къэгъэнапӏэ ищӏыну хэтщ. Мис ар ӏуэхум хэлъщ, пэжым хуейуэ щыщытмэ, щхьэзыфӏэфӏынагъ жыхуиӏэр. Ар Ибн Теймии и псалъэм къыхощ, мис а зэтемыхуэныгъэ муслъымэнхэр щӏызэныкъуэкъум и нэхъыбэхэм ящыщщ ар. Пэжагъ къалъыхъураӏым, атӏэ езыхэр зытет, езыхэм къагурыӏуа гуэрым теухуауэ зыгуэр кӏуэцӏрагъэкӏыну хэтщ. Утемыхуэу щыщытмэ, къоныкъуэкъуну. Амырамэ пэжагъ уилъыхъуэтэмэ, нэгъуэщӏ зыгуэру зэхэкӏа хъунут. Нобэ акъидэ жаӏэу зэныкъуэкъухэр акъидэ ӏейуэ къафӏэӏуэху фи гугъэ. Аллаху Теалэм и щыӏэныгъэм теухуауэ зэныкъуэкъури зозэуэж. Аллаху Теалэ къащхьэщытыр здэщыӏэри нэгъуэщӏри икӏи я гум илъым, я щхьэм илъым абы. Абы теухуауэ жэуап ихьыжыным егупсыс. Зэгупсыс нэгъуэщӏ. Сытым икӏи сыт ар жытӏэн хуей щӏэхъуар? Мис а псалъэм зыкӏэрыщӏэн зэрыхуэмейр, атӏэ и купщӏэм уеплъын зэрыхуейра. Псалъэ къудейм зыкӏэращӏурэ аджы псалъэмакъи къэхъуа. Иджысту сыт хуэдэ псалъи мыбыхэм мыр фӏащ, мыдрейхэм мыр фӏащ жаӏэу кърахьэкӏхэр. А фӏащхэр псори къэгъани жиӏэ сыт, ищӏэ сыт жи ӏуэхум бгъэдыхьи, абы нэхъ тыншу, нэхъ гъунэгъу къызыхуэхъункӏэри хъунут. Ауэ цӏэ къудейм теухуауэ убгъэдыхьу щытмэ, зыщӏыпӏи унэсыну. А ӏыхьищым теухуауэ нэхъыбэ дыдэу гулъытэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыхуищӏауэ щытар аль-улухиера, ара? Абы щытмэ, абы и зэманым нэхъыбэ дыдэу нэхъ къахуэтыр арат цӏыху. Нэхъ къахуэтыр арат, абы щытмэ, Аллаху Теалэр зэрыщыӏэр, абы псори къызэригъэщӏыр, абы цӏэ лъапӏэ, цӏэ дахэхэр зэриӏэр икӏи ахэм теухуауэ ныкъуакъуэ ауэдэу яхэттэм абы. Ар щыӏэщ, ауэ нэгъуэщӏи щыӏэщ. Ар щыӏэщ, ауэ мыуэдуи уеплъ мэхъу жызыӏэ зэрыщыӏэм щхьэ улухием нэхъ тригъэщӏар. Дэ ди зэманми ауэдэу щыт иджысту ӏуэхур. Улухиера нэхъ зытегъэщӏэн хуейр хьэмэрэ рубубием нэхъ тегъэщӏэн хуей? А? Дауэ феплърэ? Улухиера хьэмэрэ рубубиера? А? Тэмэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ коммунистым я зэманым къащти. Абыхэм лӏо ящӏа? Абыхэм Алыхь щыӏэххэкъым, жаӏэу мис ара зытрагъэщӏар я идеологие псор, ара? Нтӏэ абыхэм сыт нэхъыбэу узэрелэжьын хуейр? Рубубием и лъэныкъуэра? Рубубием и лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏым къыгуроӏуэ Алыхь зэрыщыӏэр и фӏэщ мэхъу. Ауэ а щыӏэм хуэлэжьэн хуейуэ, нэмэз хуэщӏын хуейуэ, бгъэдэтын хуейуэ къыгурыӏуэ. Нэгъуэщӏ зыгуэру упсэун хуейуэ къыщохъу, упсэуну ухуиту къыщохъу. Мис абы улухием тещӏыхьауэ удекӏуэкӏыну. Ауэ лъабжьэ къэпщтэн хуейр а улухиера дауикӏи. Ара нэхъ нэхъыбэу зытегъэщӏэн хуейр. Ауэ ужауэ цӏыхум теухуауэ е зэманым теухуауэ тӏэкӏу зым нэхъ щытебгъэщӏэни къыпхуихуэну. Мо тэухьидыр щыуэ зэхэдзын жиӏэр Ибн Теймие дей къыщежьауэ, сщӏэрэ Ибн Къайим дей къыщежьауэ жызыӏэ щыӏэ, ауэ пэжкъым ар. Пэжыпӏэкӏэ уеплъу щытмэ, ухэплъэмэ тхылъ нэхъ нэхъапэӏуэкӏэ ятхахэм, псалъэм и хьэтыркӏэ Ат-Табари, хьэди тэфсир, муфэссир щӏэныгъэлӏышхуэм, е Ибн Абдул-Барр жери маликийхэм яӏа щӏэныгъэлӏышхуэ, абы я псалъэхэм къыхощ тэухьидыр ауэдэу зэрызэхидзыр. Инна Аллаха уахидун ла шарика лах. Аллаху Теала закъуэ, абы гъусэ зыри иӏэкъым. Мис а гъусэ иӏэкъым жиӏэр нэхъри тригъэчыныхьу къыпигъэувауэра, мырамэ, а уахид къудеймкӏи йокъу. Ар икӏи езым къигупсысакъым, атӏэ ар Къурӏэнми къыхощ а ла шэрикэ лэх жиӏэу. Мыдкӏэ хьэдисхэми куэдрэ къыщокӏуэ, мис а ла шэрикэ лэх жиӏэу пыту. Уахьидыр закъуэра. Аль-Уахьид жиӏэу Къурӏэным къыщыкӏуэу аят фщӏэрэ? Аллаху Теалэм теухуауэ. А? Аль-Уахьид аль-Къахьар жиӏэу аитӏур зэгъусэу. Къахьар сыт? Къахьар псоми я тепщу, псоми я текӏуэра. Аитӏур зэгъусэу закъуэщ, мыуэдэ сыфэти иӏэщ жиӏэу аятитӏ-щым зэуэдэу Къурӏэным итщ. И закъуи къыщыкӏуэу щыӏэ Илахун уахьид жиӏэу зыри къыпымыту. Мыуэдуи къокӏуэ, мыдрей мыуэдуи къокӏуэ. Уэла шэйӏэ мислуху. Дэнэ нэса ди зэманым? Нэблэгъащ, ара? Блэкӏам теухуауэ фызыщӏэупщӏэн гуэр щыӏэ? Гурыӏуэгъуэ псори икӏи. Федгъэша? Дыкӏуэн акӏэ? Дэнэ зыдэкӏуэну? Акӏэ пыдощэ. Уэла шэйӏэ мислуху. Абы хуэдэ, абы ещхь зыри щыӏэ. Ар дэнэ къыздрихыжар? Къурӏэным къыхихыжар. Лэйсэ кэмислихи шэй жыхуиӏэр. Е уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд. Абы ещхь зыри щыӏэ. Е фэла тэджӏэлу лиллахи андада. Ари ара Аллахьым зыри гуэгъу хуэвмыщӏ жери. Е хьэл тэӏлэму лэху самия. Аллахьым зырикӏи хуомыгъадэ, сыщ абы бгъэдомыгъэувэ. Аращи, Аллаху Теалэм хуэдэ ещхь зыри щыӏэкъым. Аллаху Теалэм мис мыуэдэу къыбгурыӏуэн хуейщ, мыбы ебгъэщхьын хуейщ. Мис мыр плъагъумэ, Аллаху Теалэр плъэгъуа хуэдэщ жиӏэу, ауэдэ гуэр цӏыхум жиӏэнкӏэ, къыбгъэдэкӏынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Атӏэ цӏыхум сыт илъагъуми, сыт зэхихми, уеблэмэ сыт и нэгу къыщӏыхьэмикӏи Аллаху Теалэр араӏым. Икӏи хузэфӏэкӏынукъым, и нэгу къыщӏигъэхьэфынукъым, зыми иригъэщхьыфынукъым. Псоми хэӏэтыкӏауэ, псоми хэгъэкъэбзыкӏауэ щытщ Аллаху Теалэр. Мырауэ мис ар Аллаху Теалэр мыбы ещхьщ, мыбы хуэдэщ жиӏэу жызыӏахэр хэт абыхэм зэреджэр? Мушэббиха жыхуаӏэра? Мушэббиха. Ахэм къэзыгъэщӏари, къигъэщӏари зыхагъэзэрыхьри ежьэжа, зэрагъэщхьыр икӏи зыхагъэзэрыхьа. Ауэ мис абы щышынэу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ жа гуп щыӏэ. Мыуэдэу Къурӏэным къыщыкӏуами, суннэм къыщыкӏуауэ щытми, икӏи а асма уэ сыфатхэм теухуауэ, абы а занщӏэу, а занщӏэу зыхэпхрэ, а занщӏэу плъагъур къипхыу щытмэ, Аллаху Теалэр зыгуэрым ебгъэщхьа хъунущ ар икӏи ахэр зыщӏыпӏэкӏэ яшэну иужь ихьа. Я купщӏэр, я мыхьэнэр. Абыхэм сыт зэреджэр? Абыхэм зэреджэр муаттилэ. Муаттилэ и купщӏэр зыгъэкӏуэдара, зыри къимыкӏыжу зыщӏара. Аллаху Теалэм и цӏэ теухуауэ зыгуэр къакӏуэу щытмэ, ар апхуэдэу къыбгурыӏуэн хуейм, абы зыгуэр къокӏ, нэгъуэщӏ къокӏ. Мыр къэкӏуамэ, абыи зыгуэр къокӏ, мыдрей къэкӏуамэ, абыи зыгуэр къокӏ. Псори зыщӏыпӏэкӏэ яшэ. Дэ сыт къэнэжыр? Псоми зыгуэр къокӏ. Аращи, лъэныкъуэр зыщӏыпӏэкӏэ щригъэлея, Адрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ щригъэлея, ар ипэм деи къыхэдгъэщауэ щыта, Ахьлу суннэ уал джэмаӏэр я зэхуакум дэуващ, жаӏэ, Къурӏэным, суннэм къыщыкӏуауэ щыту щытмэ, ди фӏэщ мэхъу, ауэ икӏи зэрыжиӏауэ Аллаху Теалэм а теухуауэ къэкӏуахэр зыми хуэдмыгъадэу, зыми едмыгъэщхьу, мис а лейсэ кэмислихи шей зэрыжиӏам ещхьу, зыри абы ещхь щыӏэкъым. Ауэ ещхь щымыӏэ пэтрэ, а сыфэтхэр иӏэ, а зэриӏэр адэкӏэ къыпещэ. Уэ хуа ссамиу басир. Аллаху Теалэм псори зэхех, псори елъагъу жерикӏи, зыми емыщхь пэтрэ сыфэтхэр зэриӏэр занщӏэу къыхегъэщыж. Зыми йомыгъэщхь, ауэ сыфэтхэри умыгъэкӏуэд жиӏэу къыбжиӏэ хуэдэурэ а аятым. Аращи, мис ар абы къикӏ, мыдрейр къикӏ, мыдрейр къикӏ, жызыӏэ муаттилыр сыт зыхуэпщылӏыр жаӏэ? Ар сыт зыхуэпщылӏыр нэмэз щищӏкӏэ? Зыми хуэпщылӏым, жаӏэ. Щымыӏэ гуэр, щымыӏэ гуэрым хуэпщылӏура. Мыдрей езыгъэщхьар щэ зыгуэрым? Езыгъэщхьа тхьэнэпцӏ гуэрым хуэпщылӏура. Аллаху Теалэ зыгуэрым езыгъэщхьа тхьэнэпцӏ гуэрым хуэпщылӏура. Къабзэу Аллаху Тэхьэлам ухуэлэжьэну ухуейуэ щытмэ, бийм дрейми щымыщу ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейуэра. Аллаху Тэхьэлам езым Къурӏэнкӏэ щыжиӏа, суннэкӏэ щыжиӏа цӏэ лъапӏэхэр, сыфэтхэр ар къызэрыкӏуам хуэдэу си фӏэщ мэхъу, зыми езмыгъэщхьу, си нэгуи къыщӏэзмыгъэхьу, мынэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, ар тэшбихым щыщщ жызыӏэу, абыкӏэ Аллаху Тэхьэлар зыгуэрым ебгъэщхьащ жызыӏэ, мис абы тӏэкӏу цӏыхухэр щегъауэ. Цӏэ гуэр фӏищауэра а ӏуэхум уи гур щигъэкӏын щхьэкӏэ, уи гур бгъэдигъэкӏын щхьэ цӏэ фӏещ. Абы и гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэмэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллаху Тэхьэлам псори зэхех жиӏэу къэкӏуауэ щытмэ, а зэхих жиӏэр нэгъуэщӏ зыгуэр къыбгурыӏуэн хуей, жерикӏи занщӏэу лъэныкъуэ ирегъэз. Аллаху Тэхьэлам псори елъагъу жиӏэр, ар икӏи араӏым абы къикӏыр нэгъуэщӏ къикӏыр. Аллаху Тэхьэла псэу, хьэй жиӏэу къокӏуэ. Ари араӏым абы къикӏыр. Аллаху Тэхьэла къогубжь. Аллаху Тэхьэлам фӏыуэ елъагъу. Ахэми нэгъуэщӏ къикӏ, ахэм нэгъуэщӏ къикӏыр. Мис апхуэдэурэ псори лъэныкъуэ ирегъэз цӏыхухэм иумыгъэщхьын щхьэкӏэ жерикӏи. Ауэ мис апхуэдэурэ хъун, ахэм псори лъэныкъуэ едгъэза. Иджы Аллаху Тэхьэла щыӏэ? Жыбори уопщӏ. Хьэуэ, а щыӏэныгъэри нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуейщ, ухужиӏэну абы? А? А хъыбарыр фощӏэ, хъыбар гуэр жыдоӏэжтэ. Зыгуэр къеупщӏыхукӏэ абы теухуауэ еплъыкӏитӏ щыӏэщ, жиӏэурэ фигъэцӏэфт жи зыгуэрым. Мыуэду уегупсыс мэхъу, мыдрейм мыуэду уегупсыс мэхъу, жиӏэурэ упщӏэ кърату хъуа, ауэдурэ яфӏэкӏт жи. Арати, зыгуэрым шэч къихьа мыбы, мыбы къиджаи щыӏэ си гугъэкъым. Мыбы мис ауэдурэ къыхэкӏыурэ а ӏуэхум жерикӏи, Еупщӏащ мыуэдэ упщӏэ зыхуей. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэм теухуауэ сыт жыпӏэнур, жери. Абы еплъыкӏитӏ иӏэщ жиӏащ. Занщӏэу мо еса есауэ. Щыӏэнкӏэри хъунщ, щымыӏэнкӏэри хъунщ, жиӏэу. Къикӏараӏэ къикӏыр еплъыкӏитӏ иӏэщ. Ар зыщывгъэгъупщи, мыбы фыкъэкӏуэжи иджы. Мис а псори лъэныкъуэ езыгъэз цӏыхум а щыӏэныгъэ жыхуиӏэм теухуауэ, абы теухуауэ сыт жыпӏэнур, жыпӏэрэ уеупщӏыщтмэ, ари нэгъуэщӏ зыгуэру къыбгурыӏуэн хуейщ, жиӏэ. Атӏэ, Аллаху Тэхьэлэ щыӏэ, Мыдрей цӏыхури щыӏэ. Атӏэ ар щыӏэм, Алыхьыр. Цӏыхури щыӏэу щытмэ, зэбгъэщхьа хъуӏэ. Тӏуми зы цӏэ яфӏэпща мэхъу. Хьэуэ, зэщхькъым ар. Аллаху Тэхьэлэм езым и щыӏэныгъэ иӏэжщ, цӏыхум езым и щыӏэныгъэ иӏэжщ къыбжиӏэну. Абы, абы нос нэгъуэщӏу хузэпкърихыну. Нтӏэ, ауэдэ дыдэу хьэ убгъэдыхьэ мыхъурэ мыдрей цӏэ лъапӏэ къэкӏуами. Аллаху Тэхьэлэм езым и зэхэхыкӏэ иӏэжщ, цӏыхум езым и зэхэхыкӏэ иӏэжщ. Аллаху Тэхьэлэм езым и лъагъукӏэ иӏэжщ, цӏыхум езым и лъагъукӏэ иӏэжщ. И къэгубжьыкӏэ иӏэжщ, мыдрейм и къэгубжьыкӏэ иӏэжщ. Ауэдэрэ псоми убгъэдыхьэу щытмэ, тынш мэхъу ӏуэхур. Ауэ зым де ауэдэу убгъэдыхьу, адрейм де нэгъуэщӏу убгъэдыхьу, ар хъу. Ахэм я гугъу иужькӏэ тщӏыну Алыхьым жиӏэм. Уэла шейӏэ юӏджизуху. Абы хузэфӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым. Абы къытехьэлъэн зыри щыӏэкъым. Абыкӏэ къигъэлъэгъуэну зыхуейр Ат-Тӏэхьауи Аллаху Тэхьэлэм и къарур сытми зэрынэсра, сытми зэрылъэӏэсра, ар Къурӏэным къытригъэзэжрэ куэдым и дей итщ. Къадир, Мукътэдир жиӏэурэ. Аращи, Аллаху Тэхьэлэм къытехьэлъэн зыри щыӏэкъым, хузэфӏэмыкӏын зыри щыӏэкъым. Уэла еӏудуху хьифзухума жиӏэу дэнэ дей ар зыхэтыр? Лӏо абы къикӏыр? Ауэ ара. А? Тэ къытехьэлъэм жыра айтӏур ихъумэну. Сыт айтӏур? Тӏур сыт? А? Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ ара? Къытехьэлъэм, зырикӏи абы теухуауэ къылъэӏэсым. Мис Къурӏэным итщ аят зыбжанэ, уафэри щӏылъэри абы и зэхуакум дэлъри махуихым и кӏуэцӏкӏэ къэдгъэщӏа, абы теухуауэ дэ гугъуехь зыри тшэчакъым, сэ сщӏэ зыгуэри къытлъэӏэсакъым, жиӏэу. Мис ахэр итщ Къурӏэным. Абыкӏэ къигъэлъэгъуэну зыхуейр сыт? Мис а и къарур гъунапкъэншэу, сытми лъэӏэсу, зыми къыхуэгъэувыӏэну зэрыщымытыра. Иужьым дей мы зыр жытӏэжынщи, уэла илаха гъейруху. Абы нэмыщӏи тхьэ илахи зыри щыӏэкъым, жери гур зэтригъэчыныхьыжу къыжеӏэ. Мыбдежым дэ илах псалъэр къыхигъэща илах. Жыхуиӏэр мис а нитӏэ зыхукъукӏа улухиерэ илахыр езыр. къызытекӏыжа ӏэлэхьэ еӏлэхьу жыхуиӏэр зыгуэрым ухуэпщылӏын, зыгуэрым уи щхьэ хуэбгъэтӏылъын жыхуиӏэ псалъэращ. Илахь псалъэм зыхуэпщылӏ, зыхуэлажьэ, жиӏэу занщӏэу къокӏ, зи щхьэ лъахъшэу зыхурахьэх. Мис а ауэдэ жыӏэкӏэ щыӏэ ла илахьэ гъейруху, ар а ла илахьэ иллаллах дыдэра. Ла илахьэ иллаллах. Абы нэмыщӏ Алыхь щыӏэм, е абы нэмыщӏ Тхьэ щыӏэм, е Алыхьым нэмыщӏ Тхьэ щыӏэм. Мыуэри мырикӏи тӏури зыщ. Ауэ мыбдежым де къыхагъэщ щӏэныгъэлӏхэм Алыхьым нэмыщӏ Тхьэ щыӏэм жыпӏэкӏэ ирикъукъым зэрыжаӏэр. Абы щытмэ, Тхьэ нэпцӏу къагупсысауэ куэд щыӏэщ, ара? Аращи, мис ахэм щыхьэр щыӏэ пэтрэ, Тхьэ фӏаща пэтрэ, ахэм уахуэлэжьэнуи, уахуэпщылӏынуи къалэжькъым икӏи яхуэфащэ. Атӏэ зыхуэфащэр Алыхь закъуэращ жыпӏэу, ауэдэу зэпкърыхыжынуи щыӏэ. Ар къыбгурыӏуэн хуей е зэпкърыхыжын хуей? Е къыбгурыӏуэн хуей, е зэпкърыхыжын хуей? Мырауэ а псалъэр щызэрадзэкӏкӏэ ла илахьэ иллаллах жыхуиӏэр Алыхьым нэмыщӏ Тхьэ щыӏэкъым жыхуиӏэр щызэбдзэкӏкӏэ, Алыхьым нэмыщӏ узыхуэпщылӏ хъуну Тхьэ щыӏэкъым жыхуиӏэр ӏэмал имыӏэу дэгъэувэн хуейщ жыхуиӏэр. Ар ауэдэу щыт? Хьэмэрэ къыбгурыӏуэн хуейуэра? Къыбгурыӏуэн хуейуэра? Ар абы думытхауэ щыщытмэ, Уэ щыуагъэшхуэ блэжьа, уэ акъидэм утекӏауэра? Ауэ къызгурымыӏуэнум щыжепӏэм де жеӏэ, гурыгъаӏуэ. Ауэ сэ ит дыдэр зэздзэкӏащ, жиӏэу щытмэ, цӏыхум ущыхьэфыну. Ауэ къибгъэкӏащ, къызэрыбгурыӏуэр дапхуэдэу жыпӏэурэ уеупщӏу щытмэ, мыра сэ абы къизгъэкӏыр жиӏэу щытмэ, ара узыхуейри нэхъыбэкӏэ абы ущӏеныкъуэкъун щыӏэ. Ар жысӏэр мыбы тӏэкӏу трагъэчыныхьыӏуэр ара зыгъуэ. Тӏэкӏу ирагъэлей мы псалъэм теухуауэ. Цӏыхум ар къыщыгурыӏуакӏэ, ар къыщрихкӏэ, хьэ уеныкъуэкъун хуей. Ӏэмал зэриӏэкӏэ цӏыхум узэрыфӏэкӏын ӏуэху зепхуэн хуей, ӏэмал зэриӏэкӏэ цӏыхур къабзэм тету, а зэрыщытын хуейм хуэдэу щыту къихын хуей. Иджы ла илахьэ иллаллах жиӏэр Ла илахьэ илла анта жиӏэу къокӏуэ. Ла илахьэ илла ана жиӏэу къокӏуэ. Ауэдурэ къыщӏэкӏуэр сыт? Ла илахьэ илла анта жиӏэм сыт къикӏыр? Уэр нэмыщӏ Тхьэ щыӏэкъым жыпӏэри зыхубогъазэ, атӏэ. Зыхуэбгъазэми зэуэдэу зыхубогъазэ. Ла илахьэ илла ана. Дапщэщ? Хэт ар жызыӏэфынур? Езы Аллахь Тэхьэлара жызыӏэфынур. Ар езы Аллахьым хухэхауэ щытщ. Ар езы Къурӏэным итщ, ауэдэу сэр нэмыщӏ зыри Тхьэ щыӏэкъыми, сэ къысхуэлажьэ жиӏэу хэт ар къызыжриӏатэр? Мусэ алейхьиссэлам и хъыбарым къыщыхощыжа. Ауэ зикр пщӏыну щытмэ, дауэдэу зикр зэращӏыр? Зикр зэращӏыр, мис Аллахьым утепсэлъыхь, зыхуомыгъазэу, атӏэ зытепсэлъыхьурэ зэр. Ла илахьэ иллаллах, субхьаналлах, алхьэмдулиллах. Мис ауэдурэ зэращӏыр. Арауэ ла илахьэ иллаллахыр псори къомыщту. А тӏууэ зэхэлъщ-тӏэ, лъэныкъуэкӏэ мыр щыӏэ, мыр щыӏэщ жерикӏи зыгуэр къокӏ а псалъэр. Ауэ абы зы псалъэ закъуэ къыхэпхрэ? Абыкӏэ зикр пщӏыуэ щытмэ, абы дауэ феплърэ? Аллах жыхуиӏэ псалъэм хьэтыркӏэ. Ибн Таймия рахьимахуллах хъуну жиӏа. Хэт? Ибн Таймия. Лӏо щӏэмыхъуну щӏыжиӏа? Потому что езы Алыхьышхуэм, во-первых, езы Бегъымбарым алейхи салату вассалам зыри апхуэдэ зикр бгъэдэкӏакъым. Во-вторых, местоимениекӏэ, итӏанэ хууэкӏи хуэпщылӏ зыгугъауэ жери ари къриӏуауэ щытащ. Зикр, зикрыращ. Аллаху онкӏи ящӏ жерикӏи зы статьяшхуэ Зыр сытми ауэдэу къакӏуэкъым суннэм. Етӏуанэ сыт? Итӏанэ местоимением именно псалъэм зыгуэр хуихьауэ щытащ. Зыгуэр щыӏэщ жыпӏэра сытми. Ауэ жыпӏари хъарзынэ. Япэрауэ суннэм къыщыкӏуэкъым ауэдэ зикр щӏыкӏэ. Зикр щӏыкӏэр а суннэм техуэн хуей. Гьибадэтыр щыткӏэ, гьибадэтыр, гьибадэтым лъабжьэ гуэр, дэлил гуэр иӏэн хуей. Етӏуанэрауэ цӏыхум ягъэхэхауэ Аллах, Аллах, Аллах жиӏэу, е уеблэмэ Аллахыр жимыӏэу ху, хууэ жиӏэр, ар, ар жиӏэр. Ар къытригъэзэжурэ щыжиӏэм и дей зикр хъуӏым жаӏэ. Абы щытмэ, абы зыри и закъуэ къикӏым. Ар щыжиӏэм и дей цӏыхум езым зыгуэр и нэгу къыщӏегъэхьэ, езым и нэгу зыгуэр, игу зыгуэр къегъэкӏри, ар игу къэкӏам теухуауэ зикр ищӏура. Хуэ, хуэ, жи Алыхь, е Алыхь, Алыхь жиӏэр. Ар сыт абы къибгъэкӏыр, сыт абы къикӏыр? Къытебгъэзэжурэ ауэдизыр хьэ жыпӏэн хуей. Ауэ ла илахьэ иллаллах жиӏэм дей купщӏэ иӏэ жыпӏэм. Ауэдурэ къызэрыкӏуар суннэр. Аращи, абы утекӏыу хьэ зыгуэр пщӏэн хуей. Мис ара къыхэдгъэщыну дызыхуейр икӏэм и дей нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Адэкӏэ феджауэ, зыхуэвгъэхьэзырауэ фыкъакӏуэ. Дерс къакӏуэм. Ва саллаллаху ва саллам аля набийина Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.